Seo Seumas, tha e cho craicte. Chan eil e ceart sa cheann. Tha fhios agam. Seall a bhrògan, tha iad cho mòr. Seall aodach, OMC. Dè tha sin a' ciallachadh? Ò mo chreach. Ach dè tha e a' ciallachadh? Tha e a' ciallachadh ò mo chreach. Oh! Leis, tha mi ga tuigsinn. Gabh mo leisgeul. Feumaidh mi a dhol dhan fhiaclair. Tìoraidh. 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 Uill, Charlie ceart gu leòr. Tha e air a bhith cho brònach an t-seachdain seo. Bha e ceart gu leòr an t-seachdain sa chaidh. Bha e cho toilichte. Bha. Fhuair sinn am fiosrachadh air ais bho na deuchainnean a rinn sinn ort. A bheil dad ceàrr? 'S dòcha gum bi seo doirbh ri chluinntinn, ach na bi an t-eagal oirbh. Dè tha ceàrr? Tha sinn air dearbhadh gu bheil bipolar disorder ort. Bipolar? Dè tha sin? Dè tha mi dol a dhèanamh? Tha tòrr rudan ann a dhèanas sinn airson Charlotte a chuideachadh. Bheir mi dhut litir airson an sgoil, agus tòisichidh sinn air prescription, agus chì sinn dè thachras. Ach an toiseach, a bheil ceistean agaibh? Chan eil fhios agam dè chanas mi. Chì mi sibh an ath-sheachdain agus bruidhnidh sinn barrachd an uair sin. Ach roimhe sin, seo an litir agus fiosrachadh eile. Seall, seo Charlotte. Oh, hello, Charlotte. Hi. Ciamar a bha an fhiaclair? Oh, bha e ceart gu leòr. A bheil rudeigin agad airson ithe? Oh, tha. Dè tha seo? Oh, chan eil sin... Oh, litir bho do dhotair. Sin rudeigin pearsanta. Nach fhaod thu innse dhuinn? Dè tha e ag ràdh? Bipolar! Oh, Charlotte, a bheil thu às do chiall? A bheil thu sgeamhail? Cuir falbh dhomh! Charlotte craicte! Tha Charlotte craicte! Tha Charlotte craicte! Cuir falbh dhomh! Tha Charlotte craicte! Tha Charlotte craicte! Charlotte, a ghràidh, a bheil thu ceart gu leòr? Chan eil. Chan eil mi ceart gu leòr. Dè thachair? Lorg mo charaidean an litir. Gheibh sinn seachad seo còmhla. Mura tuig iad, chan e caraidean cheart a th' annta. Ciamar a tha thu an-diugh? Tha mi math gu leòr. Okay. Rinn mi am beagan rannsachaidh, is chan eil e gu Dùin do bheul. Tha mi duilich gun robh mi cho breithneachail. An rinn sibh mathanas? Dhèanamh. Tha fios agam a-nis gur sibhse mo charaidean.